Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat Wan dimanapun berada. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan tips untuk membuat minuman sehat atau jamu sehat yang berkhasiat untuk meredahkan batuk dan sesak napas. Semoga dengan jamu ini bagi siapapun yang sedang mengalami batuk dan sesak napas bisa sembuh tanpa harus ke dokter. Namun sebelum lanjut, silakan subscribe, like, komen, dan juga share ke media sosial yang kalian miliki. Nah Sobat Wan, bahan-bahan yang saya gunakan yaitu jahe segar dan gula merah. Cukup dua bahan ini saja yang kita gunakan. Oke, selanjutnya kita kupas dulu jahenya. Kita kupas sampai selesai dan setelah itu kita cuci bersih ya. Sobat Wan, jahenya sudah selesai saya kupas dan sudah selesai juga saya cuci. Langkah selanjutnya yaitu kita parut jahenya. Kita parut sampai selesai ya. Ini bisa pakai parutan apa aja, yang penting bisa diparut. Sekarang jahenya sudah selesai saya parut. Selanjutnya kita ambil airnya aja ya. Kita saring kayak gini. Kita peras seperti ini. Nah, airnya dapat segini Sobat Wan. Nggak usah ditambah air lagi ya, cukup air jahe ini aja. Sekarang kita iris gula merahnya. Kita iris kecil-kecil seperti ini biar nanti mudah larutnya ya. Nah selanjutnya gula yang kita iris tadi kita masukkan ke dalam panci ini. Setelah itu kita masak ya. Oke Sobat Wan, sekarang kita masak dulu. Kita aduk perlahan-lahan ya. Kita aduk sampai gulanya larut dan airnya mendidih. Dan airnya juga sudah mendidih. Sekarang kita angkat ya. Sekarang saya sudah menyiapkan gelas. Air jahenya kita masukkan ke dalam gelas saja. Minumnya ini kalau sudah dingin ya Sobat Wan, jangan diminum panas-panas, nanti tenggorokannya terbakar.
parah. Nah, dapatnya cuman segini ya Sobat Wan. Minumnya ini sehari 2 kali ya, pagi 1 kali dan sorenya 1 kali lagi sebelum tidur. Minumnya sekali minum itu 1 sendok makan ya Sobat Wan. Nah, itu saja Sobat Wan. Semoga video ini bermanfaat.